Nanglitum pini dak thana along kevang alam kopi pusi kevang nangkok nangthan ikji ma? Lalo, nelitum ke ning kejangje ong, ning keduk ong si nelitum pini kevang. Athe nelitum arnisi tarik 5 arni Karbi Anglong angkang arlo lapu-an so-arlo atum aputhak ta Karbi nimsopimar atum si lapuson kacheplang katang na. Alanglitum methang methang a-ok avi chejor pen ansi non nimsopimar akibi atum aphan sitame japon la. Anchot ta kalilang, alangtum choklem vek, alangtum klem veklo pu methang angho pen nangkebar tangdet sitame nelitum aphansi, nelitum baideo aphan akoi pi pen pini alangliphan kepasung. Labang ke nelitum ning dukpik. Apotsi nelitum ladak Diphu thana along sitame nelitum nangchingrum nangkoksi labangso alo nelitum ta complain alo kepiji aphansi ladak vanglo. Nanglitum abaideo amen pintu? Nelitum abaideo amen ke Karbi Anglong Women Justice Forum, Biwalet Beypi. Labang ke nelitum Central Committee baideo lo. Nanglitum FIR kopi abang pi-etlo ma? Pi-etlo. Nangdeng-etlo, SP sir si nelitum aphan labangso FIR kopi abang ke nangdengdunlo. Dak OC pen kaningjepon. Jasemet abang ke kenep abang ke mepiklo pusi pu. Tebonsitame alangtum aphan punishment lapen judgment kipi abang ke song atum abang ke aron ave pusi pu, lasi laso aputhak kopisi pu? Lake nelitum ning dukpik, nening jangjepik apotsi ilitum ta Karbi a-society along ta do mati di. Lapuson ok langno kachoklem atum, alangtum klem parpik apotsi nelitum ahok, nelitum ke nanglitum social media kadokave sitame nangthek longlo apotsi nelitum ke ahok alanglitum aphan kapatherak pu achui jengjeng ni nelitum rot petpet dolo. Lapen akecheng ardep prat prat dolo. Sitame nelitum nopak ten-e, ku ten-e, chinjor ten-e, nelitum thangta alangtum aphan pupe mati. La anchot ta kalilang, alangtum aphan la-an adai kethe keklem. Alanglitum ko-an adai kethe keklem sitame nelitum abaideo ke alanglitum aphan ning keme pensi atumi kedam alam ke atumi alam lo, chu ne menchi lo pule chipunon. Ningve pen abang ke nangtum kai ateng kai amang dora, nemahang kethek thumi lo pule nangtum chematha non, muso atum nangtum hem dam pemenon pu la-an akanghon ta alanglitum abang chichini damdesi ako non abang ke parlin thuphak. Nelitum abaideo aphan abangsi alanglitum ning sorong. Alanglitum aphan pilo nelitum ta thekthedetji ma? Nelitum ta ning jangje ke. Alanglitum aphan sita bihek amumar, alangtum arta avelang pu apotsi mesen meraprap nang, emethang Karbi akhei pu kachinghon pen ajoksi meraprap nang pusi nelitum ta alanglitum aphan kipu ke. Pupe asonte arni ke-ong pensi lahai osomar abang ke nelitum ta viji aling sitame inut hiyan pu chematha pulo tangte nelitum ta vithekdet tahai, sitame nelitum vive, alangtum aphan kam keme lam keme si kejapon. Anta kalilangsi pini abang ke ako netum aphansi nangkepasung thu. Lason aron kelangno kachoklem atum abang aphan ke ako Karbi akethe keding atum sitame komane ke support dun do pusi nelitum ahin pen jongdam. Alanglitum aphan lapu-an support abang ave, lapu-an abidi sore pipe pu asonte alanglitum ke alangtum a-ok adevi kachejor ke nahok ansi alanglitum ning chiduksi mesen a-ot, mesen adur dosi api apo kai ateng kai amang chedodamji pusi netum ahin pen kejongpon labang ke. Ka-support pu komatsi ka-support ma pu nanglitum than pon? Lalo than ingtungduklo, mate than longlo ke, arnisi social media along sita paklanglo ke, bang ko-anlo ne amen ke sopinso atum amen klangdetlo. Lasi amen keklangkle lang dolang atumsi lapuson nangthek kipi pusi nelitum kejongdamlo. Athe alangtum jongsi nelitum aphan laso asong paben nang, so-arlo asong atum abang ke paphere nang. Netum jongsi latum aphan abidi sore pipo lapuson FIR pidamnon lason pen akoi pira alangtum aphan therlo pulote hala keklangkle, amen keklangkle, aphoto ketar tantedetji atum aphan sitame alangtum ta kachephere pensi laso abidi sore ke kepidun pusi netum ahin pen ke kejong. Dak Karbi Anglong along arleng kethe atum amen ta keklang angring thetan pu la ko-an ahok? Labang ke ahok alam, nelitum ahin pen non amat kejongdamde. Sitame penang an amen keklang ke arnisi kadokave a-Karbi Anglong arat sitame theklong. Apotsi hoito chokdet tahai, chekengdet tahai mene. Alangtum lahai kachephere pusi nelitum non mohet jong ta neli pulo mati. Lahai kachephere pusi alangtum ke labang ke non laso osomar chichi chacha atum aphan abang ke bidi sore kepidunsi laso FIR abang ke netum abaideo aphan kepasungji aphansi keklem pusi netum ahin pen kejongdam nangkoklo labang ke. Raikom asaikhi atum non pila nangpudun ke nanglitum aphan? Lalo raikom saikhi atum sitame ahoklo, nelitum ta along pen along ke menmen accident pusi nelitum chipu nangkokpo. Ning jangje thu-ong amatsi nelitum kachurot petpet detlo. Rot petpet pusitame kadokave video clip along ta theklonglo, nelitum ko-ansi rot ma, ko-ansi rore ma, ko-ansi arengso ma, sose ma, kecheng pen ta nelitum ke, nanglitum media ahoi atum pen ta nangchinidun, lapen Karbi Anglong son thakthak asong japo hamphang asong atum aphan sitame inut banghini aphan ilitum pachini pon, labangso osomar a-ot kave atum dopo abangke. Lasi lapu-an angdeng abangke nelitum non abangke a-step kedeng thuji abangke nelitum abangke ning jangje ong, keme akam ekem la ong abangke akeheno si nangkejongdun lapu tangte to. Nelitum sitame labangke chesong nangkokpo, lapen Karbi Anglong arat sitame isi political pu asonsi neli pu damdetpo, jong damdetpo. Athe political atum ta hala political keme atum nat abangke keme atum donon, keheno arat nangkachekrongji atum abangke akeheno. Lasi nelitum si akeme ret ma, hala kachoklem vek a-ok avi chejor vek atum si kaheno ret ma. Matangte labangke nanglitum Karbi Anglong arat atum seta thak damtha. Neli political aphan public kepadno dam, lapu kejong dam, lapu kali he. Oi, his sitame lapusonsi pu nangkoklo. Athe nelitum ke tangka ave, poisa ave, nelitum asong along keklem ke, nelitum ke lapusi methang methang Karbi society me nangji pusi nelitum ke kachepeduksi, kadokave ta angri isivet nang pusi nelitum kedo. Sitame la nelitum akeme along japon lin pen ke akeheno nangkejongdun pulote labangke nelitum ke ning jangjepiklo, labangke chokche pusi nelitum abangke puda. Raikom asaikhi atum nanglitum neplong chek pen dak thana along hodai nangji apot pusi pulo si kopilo? Labangke mo pen pulo ke, asap o nelitum ta accident lo labangke. Ning jangje ong masi hala amuso atum aphan thandun pemelo apot. Nangtum ke non ke chokchedetlo labangke ne menchi pule punon. Sitame non nangrengso dak. Non nangtum nangchu jengjeng ni netum nangrot petpetdet. Labangke netum aphan akeme a-ot adur pachelar-i nang apot nangtum nangpi nangpo longle chedamtu. Halahai abangke ne menchilo, non ne mehang kethek melo pu pen le dodamnon pusi alangtum haladak lo ta chetok tekanglo, netum pini pen keklemklelo, damdelo, nangtum keklem ateng amangsi netum ta nangdodunpo pu laso kekroisi nelitum ke netum kachinghon ason tholan alangtum aphan ta kanghonlo pu kitin damsi nelitum ke ahokpet pen abangke arni ke, arni ta the-ang lang ahem arit aphansi pacherap damtoi. Aporial atum aphan seta nelitum hanghe kali hang, nangchingthum tha, nangchelang tha pu ingsaise pupe ako pen ta hang. Apotsi aning kachirui binong lo bon, ahokpet aning kachirui lo bon pusi nelitum ke la-ansi ingtonkok nang pusi kipulo. Sitame alangtum abang aning nangsoronglo non abangke. Lam ke kephovek abangpi me, la pherangke athengno hala ketheng kechok par ari along iksitsap penang an kachepeklang pon pado lasi, laso athak kopisi? Labangke bang arni ke-ong pen kopi pilo ne mati, lake nelitum arideng pen nelitum ke thangta puponpe. Athe nelitum ahok eri pensi kethe. Ardep prat prat mute do lake. Nelitum ta ning jangjedunglo, so-arlo aman kepavir. So-arlo atum aphan alang aman kepavir, Karbi akhei atum aphan aman kepavir katherak dun nang apotsi nelitum ke theng prat pratlo. Sitame hala iksipsap ke lake bang komantu pulo ne, labang nelitum chinidamde. Karbi Anglong arat aphan kopi abirta si palengtung? Non abangke lalo nelitum Karbi Anglong arat atum sitame mo pen ta neli pulo, rong rup pen danglok sitame lason a-ot langno kedo atum aphan abangke ilitum angbong pen ta kaiketa kachingsaiso do nangji, kaiketa api apo pen danglok lake kelang katarlip abangke kenangsot. Nanghi chere nangpo, non aklimsomar mumar atum sitame mo pen ta neli pulo, ilitum political asonsi mandetlo, political kali pu puvoiphit sitame political ta natma akeme karjap atum aphan ke akeme dodunnon, akeheno karjap pulote nelitum jongsi laso kangsai henodak, laso osomar aphan okvi chejor-ri pu kangsai henodak le putangte nelitum along abe nangdun ra Karbi Anglong arat thurpet ra laso alam abangke ilitum isi a-protest si klem nangji pu ansi nelitum ke ning hangdamlo. Lapen nelitum klem ta klempo.